un cube de transparence, et en son cœur une fleur, épanouissement captif, suspension de la sève, au seuil de son déclin, jasmin, non murmuré, comme une offrande fragile, déposée sur la blancheur irréelle d'un être soustrait au temps. On l'avait soustraite, oui, à la fatigue des jours, à la chute lente des pétales, à la vérité discrète des fins naturelles. On l'avait sauvée ou condamnée. Derrière la paroi lisse, sa grâce s'exposait, immobile, offerte, presque sacrée, comme si la fragilité elle-même avait été clouée au regard. La lumière seule avait droit de passage. Elle entrait, effleurait, brisait sans bruit la pureté close pour y déposer une illusion de vie. Printemps sans mémoire, temps arrêté sur une respiration inachevée. Elle appartenait à celui qui s'arrogeait le pouvoir des saisons, à celui qui, d'un geste tranquille, avait suspendu la mort et tout ce qui fait trembler le vivant avec elle. Jasmin, fleur vouée à disparaître, retenue ici, dans une éternité sans battement. Il avait décidé que jamais tu ne tomberais, que jamais tu ne céderais au poids doux des fins. Alors tu restais reflet docile derrière le verre, présence éclatante et pourtant déjà absente, injustice sourde, cri muet, pris dans la transparence. La lumière te consolait, glissait sur tes contours, caressait jusqu'à l'idée même de ta matière, comme pour te rappeler ce que vivre aurait été. Sur la table, non pas un objet, mais un arrêt du monde, un fragment d'éternité artificielle suspendue. Tu étais devenu multiple, image, symbole, relique, mensonge, minéral presque, durci dans l'éclat, parsemé de scintillements incertains que le soleil, hiver ou printemps, inventait à chaque passage. Fleur, ma sœur livrée au regard, toi qui n'as plus droit ni à la chute ni à l'oubli. Je te contemple et comprends qu'on ne sauve rien sans le perdre autrement.